Magano Jacob Basil ay. Ang tuloy oras eh, ang tuloy oras yo. Gapon ay 6:30. 6:30 tapi ano eksakto di man kinta ni i-arrange damo ni man ay. Sige lah. Kapos la. Ano ito? Sa plate Ay labot pindot mo labat ay public. Di na. Ay display? Ay okay? Pram. Opo, ganun yun.